ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Langalam iti tayo nga aso, Cecil anak ko. Intad tigayam ko, tatang. Anya? Inyawid ko, tapno adda mabati dito'y balay no kastang adda papanantayaw. Impupok mo, ano inggalot mo kumamot ah? Ay nawaw, apay paylaang tatang. Isu nga rod nga inalak tapno adda kadwa tayo. Ita, ipapupok yukit den. Delikado anak ko. Sapay dakkulan. Ay kat mayat kit di atap no agbutang dagiti kalugaran tayo ama nagdakdakals, tatang. Kasano no kagatan na nagiti lumablabas. Sapay agresibo mo. Agkalma kailang ka di tatang. Saan to ang mapasamak dayta? Di mo man iberbiro anak ko. Dumngag ka no dati may bagakeng ka. Di yung amin pakibiyangan ti asok, tasyak ti makaam mo di tatang. Naimbaga bigat yo, tatang. Kastama keng ka, Cecil. Apay ataol ta aso. Ay kat ada siguro limabas mo Kat apay adi mo abugan. Ni tatang mat. Kasano no adadangran na dita. Awan mo tatang. Relax kay lang ka di. Ay nawaw. Di ka agsawa kasta. Gamin, saan mo akontrolado ti mabalin ang mapasamak? Alawanan. Abuga kaun tapno awan ti adwa sa uyaw, tatang. No hapay nga binadibo kayat nga ipupok na itaa. Madimot laang no maipupok, tatang. Anya nga'y ti sirsirbi day nga asaw no ipupok kumatlaang. Kasanon nga'y no adag tatakaw. Di saan nga agbutang. Delikado nga ron anak ko. Agresibo mag. Nadadangran na dita. Awanan Isupay ang paggastusam. Ay, nakabutbutang ti aso, ti kalugaran tayo, marikar bakit? Ay, Aso? wan bakit? Nadamad gaya man ti aso, datata Edmond. Anya? Awan mo't nakitak idilim mabasak iti paraangan da iti kalman. Uray sakmat, itay lang nga nakitak bakit? Ay na, agresibo pa yung garon, itay limabasak. Ay, nakabutbutang, kasla kumagat si ka. Saan da nga impupok ayan? Ay, isaan bakit? No sakla may sa, ay kat delikado ti kasyay. Amangan no inton madamdamakit at datangran na dita. Sapay la kumaa, taaddag reklamo akalugaran tayo. Wan nga rod bakit? Tapno ipupok wen no igalot na kuma. Ay, delikado man ti kasyay. Wan nga rod. Isuasi ka, agannad ka no lumabas kay Jay bakit? Narigatan, sapay awan ti daduma pagnaan. Iti ayan laang matdatata Edmond. Si kamot gayam ti lumabas, Edmond Kabsat. Adda ka di masapol mo, kabsat. At dala ko ma-concern ka. Anya day jay, kabsat. Idi na minsan alimbabasak iti paraangan yaw. Nalabsak ti aso yaw. Taol at taol. Nakabutbutang takasla kumagat. Aso ni Cecil day jay, kabsat. Ibagam tuman iti anak mo taigalot na ti aso na. Wano ipupok na latan tapno saan kami mat amadandanagan tunggal lumabas kami iti paraangan niya. Isumot ti bagbagakan ko anak. Ngam narigat mo't akasarsarita. Isumot lang ti kaasay no addadang randay jay nga asaw. Kasaritak tumanin ti anak ko, kabsat. Magyaman ako na'y kabsat. Awan mo't nga may ti daduma pagnaan may. Kapilitan nga iti paraangan niyaw. Sapay lakuma, tasolusyonan niyaw, ti parikot may. Apay nga ita kayo lang, nanasita. Nang rugi ka din ti meeting, balasang ka. Saan pa'y matkit di? Nakabut-butang tumo nga minti aso da Cecil. Awan ka di ti tao iti balay da. Awan tao itay limbabasak.
Kasta unay ti danag ko. Ay una yan. Di damit ko na nga igalot da. Dayta nga raon. Di da panunutan dagiti kalugaran da ama perwisyo. Bayan nyo na. Kasaritak to ni Tata Edmond. Kinasarita kong idi kalman. Anya timbaga na kada kayo, nana. Aso ka nun ni Cecil dayjay. Naibaga na mutkit day, akasarita naman ng ti anak na. Sapay la kumangarot ta igalot damatan. Di da urayan nga adda madangran jay aso da. Apayan, tatang? Ingalot yumatan ni Wite. Wana, takabutang dagiti lumablabas a kalugaran. Ay nawaw, aginarti man dagit at tawa ko nakon. Ay, pangasima. San lang at ibagim ti panunutam. Kaasimat ni Wite, tatang. Di bale, tanumalpas sa aramidag akulungan na kat saanan ang maigalot. Ni tatang mat, apay ngamin apakibiyangan nyo titarakan ko aya. Na, di mo't imbagakan ka delikado. Agrik-reklamo mo't laangan dagiti kalugaran tayo. Normal lang mat ti aso nga agtaol, tatang. Wana, ngam no adangay kagaton na dita. Wano saan? Amangan no mauma dagiti kalugaran tayo kat ni Huiti tidang randa. Ay, di dapat padasan, tatang. Isuda ti ipabarangay ko no bilang lang. Aganad ka no lumablabas ka iti ayanda Tata Edmond, Ronnie Lakay. Wan bakit? Kinamat ka no ti aso dati may sa kalugaran tayo ka. Anya? Pudno ti imbaga, talaga aperwisyo matanday dyan nga asong. Alaak nga ron tibunang ko, bakit? Ay nawaw, apay tibunang mula kay. Iwan tapno damat armas ko. Kasano, no sakmatan ti kamatan na. Ngam kita ama, taamangan numatagbat mo dyan aso. Ay, depende bakit. No kamatin na. Ay, talaga nga adda maaramid ko at ida magustuhan. No agtataon laang, baybay amon lakay. Wan, di ka madanagan. Ta sa anak mat adagas. Saan ko adangran, no awan mat makagapo. Ala, agrubat ka nga rudan, tapno di ka maladaw itilakad mo. Amangan no agurura yan ni Tata Isko ijay. Apay akas jay ti inaramid yo, tatang. Tiyan niya, Cecil. Ay nawaw, agin didiam mo kayo pay lang mat. No ti aso mo inpupok ko, tinakdakamatang. Inpupok ko, tapno saan ang maperwisyo ti pada tayo tao. Ay saan ang mabalin, tatang? Ibulos yun ni Wite. Ay nawaw, bayamon. Narigat ti agdalos itirugit na, tatang. Narigrigat manan ano at dadangran na. Inton sumarunaw, di yu pakibibiyangan ti tarakan ko, tatang. Saan matkat ako magat ni Wite? Saan mo sigurado? May mayatin ti aganatan niya. Di mo urayan nga dadangran na kunak manag. Mapana kita yan ti gayim ko. Anya ti aramidan yu ijay, tatang. Adala na patag nga ibagakan ko na. Mala, agrubwat kay nga rudan. Ni Huiti baybay amla ang itikulungan na. Di mon ibulos. Pakanakto inton madamdama, tatang. Pakanumla tayo itikulungan na. Ni tatang mat, narigat ti agdalos itirugit ti aso. Isu amay mayat no ibulos ko pa iti apagbiit. Tapno awan to ti dalusak. Saanan? Tadelikado no adadangran na. Addaak matatang, bantayak ni Wite. Day talang ayak. Lumabas sa kapaw! Ay! Hindi ko masitag kanya ka! Yan na! Apa yung nana? Anya ter aramidan nyo? Ay, tilupo! Ginagat ni Wite! Ay, oo na yan. Amangan mat, no timmaray kayo ngamin, nana. Ayan na ikaw! Hindi pa'y nga ibagbagamikan ka nga ipupok mo na itang asaw. Taparwisyo ka na kamay. Amangan mat, no pinangoryo. Iso akinagat na kayo ti asok, nana. Talaga kit ding agresibo ta asaw. Hitaray na kidya ospital. Diyak pa'y kaya timatay. Aho? Oo, ay kayo mat, nana. Tapno amo yun, nana. Awan rabis ti aso mi, tain pabakuna mi dayta. Ay, agdardara mo ti kinagat na. Aho, inton sumarunaw. Agan-anad kay mat ngamin, Nagpa-injection kayo? Apay mat, nana? Ay, kita tilupo. Ay, nawaw. Kinagat ti aso dayta, nana?
Kinagat ni Huite nga aso ni Cecil. Daytan ti bagbagakan kwa na idi. Eso pa'y kit di apaggastusak. Awan lang arudan makukwarta. Maperwisyo pa'y ti tao. Numano ti gastos nyo, ibagayo kan Cecil tabayadan na nana. Bayat nga ta. Kapilitan aso na tinang kagat kada kayo. Awan ka no ti rabis ti aso na. Ay saan tayo asigurado nana? Masapol nga agpa-injection kayo lahat na iti anti-rabies. Urnungan nyo ti resibo, ta ipabayad yun to kankwana. No di na kayat, ipabarangay yu tapno saan nga agruam. Irresponsable mat nga minday ta a pet owner. Anya ti kunam Cecil. Kinagat ni Witi ni Nana Sita, tatang. Ay nawaw, kasanwa kinagat na. Imbulos mo aya. Imbulos ko ni Witi itay kat naira namot alimabas ni Nana Sita. Ay una yan. Ayan na ngayon. Diyak amo nagpa-injection ni Nana Sita. Ray tati bagbagaking ka. Diyak lang amo. Ang mga nuwad damot inaramid ni Nana Sita iso a kinagat ti asok, tatang. Agresibo ka talaga ni Huitin sa bali at tao. Imbagak mo't ngamin, adi mo ibulos na delikado. Siguraduan lang ni Nana Sita nga awan inaramid na, tatang. Ay unay kan. Si kalangaruden ti entipidjot. Sa bali at tao pa'y lang ti pabasulong. Kita ata amangan no si kati sumaruno a biktima enday di a Huiti lakay. Adda ka din napasamak bakay? Kinagat ni Huiti ni Nana Sita. Ha? Anya? Day tatipod no, iso nga agan-an nagkamat. Ne, kasano kinagat na ni Nana Sita? Kat naipupok mat ti aso, di limabasa kidagsa pa. Amangan no imbulos ni Cecil Day talagang nagpaiso. Ay, kaasimat ni Nana Sita. Kat nagpa-injection ka de. Wan, nga maada ka no bayad na lakay. No kasta nga rod, ornungan na ti resibo, ta ipabayad na kini Cecil. Ay, marwam day dya babae. Wan lakay, day tatimbagak kin ni Nana Sita itay. Adda ka din ni Cecil, kabsat. Awan kapsat, adda na panan na. Mayak, taytad ko kumakan kwa na ti resibaw dagiti binayadak. Ay wan, nakumpletom ka di ti agas ken injeksyon kapsat. Wan, nalpasan. Daytoy amin ti bayadan na. Sige, ibagak to keng kwa na. Diyak matan makita ti aso yaw. Adda iti malikudan ti balay may. Inyakar ko ti kulungan day. Sumat lagayam nga awanan ti agtataol. Ni Cecil tumot nga main. Awan denggan na asa ko. Tunggal at ati bagakan ko anak at sa anak nga ipangag. Inuray na nga da mapirhuiso. Wan nga raw, kaslasyak pa'y ti pabasulan na no apay anak agatak. May samot nga ruday. No dadumakit kaslasan nga agpampanunot. Inyag ninanam sita dagiti resibo ti binayaran na. Ay nawaw, nagadumot tanda ito'y, tatang. Kita ano man ti binayaran na. Nan, kita akman. Oh, kita dakkel mo't Ay nawaw, binayadan na kanudag ito'y, tatang. Wan, isumot ti kunana. Agasong man da ito'y. Dakkel mo't ano ipabayad na amin kanya. Ay kat anusam ata ni Huwete mo't nga asom tinangkagat kan kuana. No saan mo kumangamin nga imbulos iti dadyang aldaw. Di awan kumate pagparikotam ita. Una yan, adamot lang basol na Oo, di ka nagkalintigan. Bayaram kiti ti gastos na tap numalpasan. Ay nawaw, pangalaak nga iti pagbayad ko, tatang. Makamu ka mo na. Kita lang, tama nga no ibulos mo manin ti asom kat addamanin ti kagatan na dita. Manayunan manin ti parikot mo. Kumusta nga ni Nana Sita bakay? Nasaya at matlakay, naranaak di tadalan itay. Binayadan ka din ni Cecil, ti gastos na. Saan ka no pa'y lakay? Iso ti urayan na. Ne, mga no saan akayat ni Cecil ti agbayad? Ay nawaw, saan ang mabalin nga aramidan na ti kasta lakay? Umunay ti amin, aso na tinangkagat kin ni Nana Sita. Kaya't asawan day ta, responsibilidad na ni Nana Sita. Nangilan samot ti injection. Aywan
No da tayo ang marigrigat kat nangina day jay. Inuray na pa ilang amin ang mapasamak ti kastoy. Mas daawak, awan mo ni Witi. Jakon makitkita ti aso da bakal. Impupok da kano iti malikudan ti balay da. Angam naladahon tadamot tin na perwisyo akalugaran tayo. Naimbaga bigat mo, Cecil. Anya ti umayo ibaga, nana. Singirak ti bayad mo. Ay nawaw, sigurado kayo kadi iti resibo nga intadyo ka ni tatang ko? Wan, di mo nakita ti pitsaya. Dakkal mat unay day jay, nana. Ay nawaw, ano sama? No saan aga po iti asom? Saan ako mga agastos iti dakkel? Kagudwala ang tibayadak Ay saan na mabalain? Ti kayat ko kat bayadam iti buo. Anya? No saan mo abayadan iti buo? Agpatulong akan kapitan. Tauray ijay barangay hulngag sa sarita tayo. Nalaka akmet kit di akasarsarita. Hay, una yan. Naggasto sakit din adi na oras, tatang. Anya ngay, asino mutla ang tagparikot ita. Ay nawaw, aburido lang arudan da tao, kastapay lang mati ibagayo. Talagang agaburido ka tadi mo mo ngamin denggan ti may bagbagakeng ka. Namin ano abinagaan ka, ngam dinak mo't impangag. Isu nga rod nga inpupok kun ni Witi, tatang. Pag nakmam da ita, saan laang ngamin atibagim ti panunutam. Ay, wan, amok daytan, tatang. Very good nga ron ano kasta anak ko. Kita ka manan, tama nga no mailawan ka kit ibulos mo manan ni Huite. Saanan, tatang? No di mo kayat nga gastos ka manan, agbalin ka responsable a pet owner. Di mo itulok ang maperwisyo ti taraken mo, ti pada tayo at hao. Ay, nawaw! No amom ang makaperwisyo titarakan mo, ipupok wano igalot mo. Agbalin ka a responsable a pet owner, tapno awan ti pakariribukan ti kaarubang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.